Bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál sei la blokeia eleisaun ba kandidatu komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, maske la iha komunikasaun entre bankada parlamentares. Bankada Fretilin sei bá partisipa iha eleisaun ba komisáriu. Tanba ne'e órgaun Estadu, interese Estadu nian, ami sei kolabora hanesan ami-nia postura polítika, ami hatete ona, katak Fretilin sei kolabora ba interese Estadu. Órgaun Estadu sira hanesan ka, ami sei kolabora, ami sei bá partisipa. Maibé kuandu ami bá partisipa ne'e, bá partisipa para atu hetan konsensus. Konsensus kona-ba kandidatu. Ami iha tiha ona preferénsia, ami, pelumenus, bankada rua, CNRT ho Fretilin, konkorda ona ba kandidatu ida. Agora partidu boot rua ne'e konkorda ona ba kandidatu ida, ida seluk be la hetan apoiu ne'e di'ak liu retira. Di'ak liu retira, ida-ne'e mak ami hein hela, ami hein hela ida-ne'e, bainhira mak nia retira. Ba nune'e, ami hakarak, Fretilin hakarak husik hela mensajen ba povu tomak katak ami iha Parlamentu, ami iha kapasidade atu kria konsensu kona-ba interese Estadu. Entaun, ami husu para, ami ezije, Fretilin hakarak kandidatu sira mós bele kolabora ho intensaun, ho ami polítika ida ne'ebé hakarak, ita hakarak kria konsensu, i husik hela mensajen ba povu katak polítiku sira iha duni kapasidade atu hetan konsensu. Ideia husi bankada Fretilin? Agora, ida seluk nia la hetan apoiu mós, agora nia sei tenta ba lobi, ba lobi mai ne'e halo saida? I garantia husi konsensu ida ne'ebé la'o estabilidade. Sei blokeadu. Sé mak atu blokeia? Sé Fretilin be komete tiha ona be la iha blokeiu.